Wih, dan mana karmule nih? Desain kamar malu nih. Isi banget surat-surat Ben. Apa gini harus ke desain jadi ini. Ini cicing aja Lionel no. Kleng. Dede, main nani medam kan nani no cicing main ke desain kamar lalu nani mana karmule nih cicing. Aja kleng, ake jak pedidi jadi satu kamar. Kleng ingat masa lalu ake cai kleng. Aduh, kleng. Misi surat cinta bene. Ih. Masker ini no. Jak indah-indah mau masker cicing cara gelem-gelem men awake nas kleng akhirnya sehat kene kok. Nah, si Jepang pada amanan masih cek saja nih corona ini. Good morning, ladies and gentlemen. Wih, we wish you all a beautiful day today. Ada pengumuman. We've got beautiful weather outside, sunny and comfortable temperature. The first part of this announcement is for the Indonesian community who are leaving us tomorrow morning. It is time to prepare and get everything ready for your departure tomorrow morning. Betawang, santai men, relax. Aki bu 25 tahun magaya di kapal. Cek santai nae, cai jeping dasu mang pengumuman aki sing mendem-mendem awai kleng. Semengan, tengai, peteng yang kena caranya medem. Wih, semeton. Berarti ake jane kan udah ngedesain kamar nih. Berarti bin mana ake payu mulai. Men begitu omong nih ya. Kleng satu kontrak ake piping dulu ngedesain kamar. Satu kontrak. Pertama, Majesty. Transfer ke Liberty. Liberty bin ngedesain kamar. Jane bin pindah ke Enchantment. Bin ngedesain kamar. Kleng greget sajaan kontrak jane ake cai. Kleng. Nah, mau gitu ake ngedesain kamar lu lah. Jadi ngedesain kamar lu. 2 hours later. Aduh, ratu, dikene kawane dia ratu, diken mulai kawane dia ratu. Jare keras sakti, makin diang niki ceng, kawane jeli saja, lintangannya aduh dia ratu. Seekor kera terburuk terpenjara dalam gua di gunung tinggi sunyi tempat hukuman para dewa, bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Aduh, akhirnya telah tiba. Kleng 2 bulan ngantos sang payu mulai. Ada sing mulai oke. Kerjaan PHP ini awai kleng. Ya Tuhan, semoga perjalanan hamba ini menuju ke Bali selamat dengan sehat. Setungkare suksema. Semeton. Barang mulai, main mulai, deni ngoyong, main mulai. Another summer day has come and gone away from Paris or Rome, but I wanna go home. Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone. Just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the